Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, büünkü kolvermemizi biz hazırêrız Komrat kasabasının ayozlu İoan Predteçi adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap edecek bu dua evinin izmetçisi boba Vasiliy. Zaman hayır olsun sizä, boba Vasiliy, hem dä çok saa olun, ani genä kayıl oldunuz yazalım dini tabir lääzımını, faydalı hem dä önemli programa herbir insan için, herbir can için. Zaman hayır olsun, Polina. Saygılı siiredicilär, hem dä boba Vasiliy, büünkü kolvermemizdä laf gidecek gelecää pazar günün, iyülün 13-ün, ayozlu Evangeliyası için Matveydan, 8-inci glava, 28-inci sıradan glavanın bitkisinädän, hem dä 9-uncu glavanın ilk stihi, angısında söleniler, nicä bizim Kurtarıcımız İisus Hristos, geçip başka bayıra İordaniyanın evelki Gadara kasabasının kenarında, mezarda ona karşı çıktı iki adam, angıları kaplanmıştılar bütündän fenasınnan. Bu yoldan insannar da korkarmışlar geçmää. Onnar, görüp Kurtarıcıyı, baarmışlar ona: "Ne sana bizdän, Allahın Oolu? Sän geldin vakıttan taa ileri zeetlemää bizi." Ne ötää dooru oldu, sanêrım, ani taa dooru olacek, siz, boba Vasiliy, annadasınız ya da okuyasınız bu käämil ayozlu Evangeliya Matveydan bizim yaşayannara. Buyurunuz. O vakıtta İisus etişti gölün öbür tarafına, Gadariya erlerinä. Karşıladı onu iki adam fena duhtan tutulu, angıları mezarlarından çıktılar. Onnar ölä titsiydilär, ani kimsey geçämärdi o yoldan. Onnar başladılar baarmaa: "Neyin var bizimnän, İisus, Allahın Oolu? Geldin burayı vakıtsız zeetlemää mi bizi?" Onnardan uzak bir sürü domuz otlardı. Fena duhlar yalvardılar İisusa: "Eer uuradarsaydın bizi, yola girelim domuzun sürüsü içinä." "Gidin," dedi İisus. Onnar çıktılar da girdilär domuzlar içinä. Birdän bütün sürü hızlandı dik yamaçtan, atladı göl içinä da buuldu su içindä. Domuzçular kaçtılar da kasabaya gelip söledilär hepsinä, ne oldu fena duhtan tutulu adamnarlan. Bütün kasabadan insan çıktı karşı İisusa. Görüp onu, yalvardılar gitsin onnarın erlerindän. İisus girdi bir kayık içinä, geçti gölü da geldi kendi kasabasına. Saa olun, boba Vasiliy, ani bütündän okudunuz bu ayozlu Evangeliya, çünkü bileriz, ani insannar hepsi gelämeerlär kliselerä. Söleyecez, bekim saalıın beterinä olsun, onnarın da kolaylıklar olsunnar barabar hepsi hristiannarlan önümüzdä pazar günündä, iyülün 13-ündä. Söleseniz, nicä dooru annamaa bu ayozlu Evangeliya Matveydan, 8-inci glava, 28-inci sıradan glavanın bitkisinädän hem dä 9-uncu glavanın ilk stihini. Bu pazar, ani bizä şindi okunacek bu Evangeliya, ani siz sölediniz, Polina Dmitrievna, конечно же, bu pek derin var onun bu maanası bu Evangeliyanın. Orada söleniler, ani İisus geldi Gadariya tarafına, neredä o gidärdi nasaat etmää insannara, ani insannarı çevirmää Allaha dooru. Ama öncä bizä Evangeliya söleer, ona karşı geldi iki adam, angısı bet şeytan içi doluydu, то есть duhtan tutuluydular. Ama o yoldan, конечно же, gidärmiş İisus. Ama onnar o kadar çekinmişlär, то есть onnar o kadar, insan onnardan korkardılar, ani даже o yoldan kimsey geçmäzdi. Ama bu iki adam, angısı şeytannan baalandılar, onnar oldu ölä, ani onnardan, onnar yok idi yaşasın insanın arasından. Neçin ki deyni yok, insan korkardı onnardan, во-первых, во-вторых da onnarı savaşırdılar даже sincirlärlän baalamaa, ama koparırdılar sincirleri. То есть o kadar onnarın büük kuvediydi, ani insan yok nicä üstelesin onnarı. Da onnar yaşamazdılar insanın arasında, neçin ki deyni yaşardı onnar mezarlıın içindä, то есть neredä ölümdü. То есть nicä kendi o insannar уже ölä baktın, ölü duhtandılar. Neçin ki deyni şeytannı kapladı onnarı şeytan. Ama açan İisus gider o yoldan, neredä insan hepsi korkar geçmää, onnar savaştılar, nicä deer, İisusu da korkutmaa. No gördüynän onu, onnar kendilär korktular. Korktular o Hristostan. Da onnar annadılar, ani te o Yaradıcı, ona buluşêrlar, te o geler onnara, te o yarattı, kim ani yarattı bu dünneyi, yarattı bu topraa, yarattı даже te o şeytanı, angısı ilk baştan vardı, ii angeldi. Da ona sordular: "Neçin sän, ne var senin işin bizimnän? Geldin vakıtsız bizi zeetlemää." Bu soruşu biz var nicä soralım, neçin bölä sordu onnar? Neçinki deyni şeytan biler, ani o gidecek cendemä. O biler, ani ona dava kesileceklär. O biler, ani o kendi işlerinnän, ani atıldı Allahtan, ani o gidecek cendemä. O biler, ani sora neçin geldin vakıtsız, taa vakıt gelmedi bizi zeetlemää deyni. No, da onnar annêêrlar, ani onnar yok nicä bulunsunnar. То есть burada cuvap eder kendi insan, ama то есть şeytannar, angısı içindä var. Neçin onnar bütünnä o kadar baalıydılar, ani onnarın fikirinnän, aazlarınnan, ellerinnän уже baalıydı. Bütün şeytan götürürdü onnarın bütün güüdesini götürürdü şeytannar. Da sorêr onnara, şeytan sorêr Hristosa: "Eer kovalarsın bizi, ver bizä izin, ani biz girelim uzakta, diil çok uzakta, otlar domuzlar", то есть o çobannar, angısınnar otladırdılar domuzları sürüynän, onnar sordular, var nicä, ani kolver biz girelim. Onnar sorêrlar, nicä, ani, то есть разрешение, ani izin. İzin, ani neçinki deyni bilerlär, ani şeytan izinsiz yok nicä bir şey yapsın. Даже ani onnar bulunarlar то insannar içinä, это тоже есть в каком-то смысле промысел Божий. Neçinki deyni göstermää insannar Allahın kuvedini deyni. Ama Hristos deer, ani kolver, izin verer onnar, gidin. Da onnar girerlär o domuzun sürüsünä. Da nicä söleer bizä Evangeliya, o domuzlar çekederlär deniz içinä atlamaa, da te o крутизна, te onda döner su, o da o içindä buulêrlar domuzlar. Neçin buulêrlar? Neçinki deyni rus dilindä sölediynän природа свиней, то есть domuzların siması, природа это не может выдержать. То есть o kadar şeytanın büük kuvedi, hem dä o kadar onnar çoklar o insannar, ani onnarın siması yok nicä, образ, природа свиней не может выдержать этого. Da onnar kablederlär ölüm сразу birdän. Da onnar buulêrlar, ölerlär. То есть şeytan, açan savaşêr всегда çıkmaa insandan, açan o çıkêr o evdän, o savaşêr всегда kimsä dä öldürmää. То есть on çıkarkan, o brakmaa nicä bir iz. Bölä dä şeytannar, onnar girer domuza da, to domuzları öldürerlär. Öler domuzlar, domuzlar dayanamêêrlar onun te o kadar çokluuna, şeytanın kuvedinä. Da açan görer bunu insannar, çobannar, onnar giderlär, söleerlär kasabaya, уже giderlär, söleerlär, ani te bu, ani Hristos ilaçladı, то есть alıştırdı bu adamnarı, angısına hepsi korkardılar. Angısı kimsä çıkamadı onun önünä. Даже nicä söleer bizä Evangeliya, ani sincirlärlän baalardılar onnarı, no onnar koparırdılar. O kadar, ani büüktü şeytanın kuvedi. İnsannar gelerlär hepsi bakmaa. Bakmaa, dooru mu, aslı mı? Onnar görerlär, ani bu iki çocuk, bu iki adam, angısı baalı şeytannan, onnar alışık. Onnar уже götürerlär kendini nicä lääzım. То есть onnar geler в то природа, angısında vardı baştan, nicä Hristos yarattıydı insanı. Da onnar otururdular Hristosun ayak ucunda da seslärdilär onun nasaat etmesini. То есть bunu, но insan, конечно же, ani o kasabada vardı, te o çobannar yaklaşêrlar Hristosa da yalvarêrlar, ani git bizdän, то есть çık bizdän. Biz var nicä soralım, neçin ölä söledilär, neçin, вроде бы geldi o ilaççı, Hristos, angısı geldi, kurtardı, ama burada var, nicä demär, bir taraftan ikiüzlülük. İkiüzlülük в том, ani onnar domuzları bakardılar, это rus dilindä это был ихний бизнес. Onnar büüdärdilär o domuzları, sora kesip tä satardılar. Satardılar, ani yapardılar ondan para. Da onnarın, o kadar ona sevinmedilär, ani Hristos bu adamnarı ilaçladı, pakladı, ani verdi onnara izin, ani insannar onnardan korkmasın da onnar geldilär te o первоначальный образ, ilk nestän. Ne kadar onnar, ani te o domuzlar öldürdülär, ani canı acıdı domuzlara, neçinki deyni o vardı onnar, nicä demär, parası. Nicä Ayoz Evangeliya söleer, ani Hristos söleer, ani где сокровище ваше, там и сердце ваше. То есть neredä adamın bulunêr zenginnii, orada da onun bulunêr canı. То есть onun canı düşüner diil, ani kurtulmaa deyni, ama düşüner te o zenginnii korumaa, hem dä taa zeedelettirmää. O tibirä bu bizim Evangeliyada büün kısadan savaştım annatmaa, ani taa insana taa, nicä demär, derindän annasın, bu neçin Hristos bizä bunu verer, bu Evangeliya, ani insan taa derindän annasın, ani, во-первых, ne Hristosun bu büüktür kuvedi, Daji şeytanın üstünädän. Hem dä ne şeytanın var kuvedi yapmaa, ama baş ilder o da te o Hristosa, angısı izin verer onnara, ani girin domuzlara, ama şeytan, nicä demää, titirer, то есть, Korkudan. Korkudan da, не то что даже titirer, ama bir taraftan baktıynan daji o kadar insan saymêêr Allahı, ne kadar şeytan biler, ani var Allah, daji o kendi ona baş ilder, hem dä sesleer onu, hem dä прежде всего inanêr ona, ne kadar var büünkü insan, büünkü gündä. Pek derin maanası bu Evangeliyanın, o kısadan, ama pek derin maanalı. O zaman Kurtarıcı pindi gemilää, yollandı geeri da geldi kendi Kapernaum kasabasına. Dooru annadıysam, boba Vasiliy, ani başardıktan sora işini bizim Kurtarıcımız İisus Hristos döndü geeri erinä, neredä taa zeedä vakıdı geçirärdi, ölä mi? O gitti oraya, onun vardı işi, ani nasaat etmää deyni. O sade gelmedi bir halklara. O gezärdi her erdän, herbir insannara nasaat etmää deyni, ani çaarmaa deyni, ani insan pişman olsun da dönsün Allaha. Neçinki deyni, o zaman biz bileriz, ani o vakıtlar vardı çoktu kiyatçılar, fariseylär, angısı üüredirdilär başka türlü, üüredirdilär Vetki, Eski Zavetin kanonnarına, neredä, ama Hristos, o var kendi sevgi, o getirer başka bizä zapoved, то есть başka üüretmäk, neredä insan lääzım sevsin biri-birini, Allahı, прежде всего, hem sevsin biri-birini, ani, nicä demää, ani nicä sölener, ani Eski Zavettän, ani siz sana urdular, sän dä lääzım urasın geeri. То есть око за око, зуб за зуб. Ama bu Eni Zavettä уже Hristos söleer, ani eer sana urduysa saa yanına, sän ver senin sol yanını da, ani ursun, ani. То есть o kadar Allah verer bizä смирение. То есть и в этом смирении, te bu usullukta insan görer kendi içini, kendi annêêr kendi yaşamasını da o, nicä demää, savaşêr çevirtmää kendi içini Allaha dooru. Angı insannarı, boba Vasiliy, yakışarsa büün taa derindän annadasınız, kaplêêr fenası? Значит, biz lääzım, конечно же, bu bir, sizlär bir soruş, bän bu soruşu beklärdim. Neçinki deyni bu var именно büünkü problema bizim bu insannarda. Neçin bölä işlär olêr? Biz söleyecez, söleer, ani kendi insan büün olêr, verer повод te ona deyni, ani şeytan onu kaplasın. Neylän? Açan insan yapêr tölä bir işlär, çirkin işlär. Deyecez ki, yaşêêr, ну, конечно, yaşêêr o Allahsız. Nicä Allaha dooru yaşaydı, o bölä çirkin işlär yapmayacek. Ama büünkü gündä insannar, ani, deyecez ki, yapêrlar, magiyaylän заниматься olêrlar. Olêr, ani yapêrlar, daji te sarhoşluu götürerlär. Büülär. Var büülcülär, var insan, ani öldürer, то есть yaşêêr ölä günahta, angısını, nicä demää, hiçbir şey daji saymêêr, ani neyi var bu er üzündä. То есть он приготавливает сам почву для дьявола. То есть o verer kendi bütün elini, kendi bütün üstünü şeytana deyni. Da o şeytana deyni yapêr, nicä demää, жилище, то есть kendi düzer te o evi, ani şeytan girsin onun içinä deyni. Da şeytan onu kaplêêr bütündän. То есть даже da savaşêr, ani, nicä demää, образе этого человека, то есть ondan yapmaa taa ötää dooru fenalık. Nicä bunnar Evangeliyedän gördük, ani onnar yaşardılar neredä? Mezarlıın içindä. İnsannarı korkudarak, kimisä dä, nicä demää, bekim düüyärdilär, kimisä öldürürdülär, no insan onnardan korkardılar. Neçinki deyni onnar yapardılar çirkin işlär. То есть onnar belliydi, ani öbürü götürürdü ondan. То есть diildi bu здравом смысле ума, ani bölä insan bölä yapsın deyni. Onuştan da bu işlär, ani bizä olmasın deyni, biz lääzım yaşayalım Allahçasına. Biz lääzım pişman olalım, kom kalalım. O zaman şeytan bizim içimizä yok nicä girsin. Bana pek çok sorêrlar, te açan gelerlär, spiyada sorêrlar, daji klisedä sorêrlar, ani te bana yaptı, büü yaptılar. Ili tam, te bän buldum, te bunu, te bunu. No bän söleerim sizä, açan insan geler kliseyä, açan alêr komkasını, açan savaşêr Allahın zapovedlerini tamannamaa, то есть ona deyni korkêr günahtan, ona никакой bir büü yok nicä nikada insana, nicä demää, daji ilişsin dä, daji ilişmeer dä ona. Açan insan yaşêêr именно kanonnara görä deyni. Açan o spiyada olêr vakıdıncasına, açan o alêr komkasını, то есть onnara büü nikada neşey etmeer. Ama te o insanın, kim ani uzaktan yaşêêr Allaha da inanêr bölä işlerä, ama cenk etmeer şeytannan. Bir şeytannan lääzım cenk etmää, ondan diil lääzım korkmaa. Cenk etmää neylän? Естественно, kendi dualarımızlan, pişmannıımızlan, ozaman biz cenk ederiz, ozaman biz enseriz onu. Açan biz severiz Allahı, severiz insannarı, da sevgiliktä biz yapêrız onnara deyni iilik, nicä deer, Allahı sevärkän biz dua ederiz, komkamızı alêrız, kliseyä geleriz, ozaman şeytan yok nicä ensetsin, ama şeytan da girer te onnara, kim, ani yaşêêr Allahtan uzak, потому что şeytanın var bölä bir цель, ani insanı uzaklaştırmaa Allahtan. Açan uzaklaştırêr, это для него лёгкая добыча. Onuştan da biz söleerim, ani всегда insan lääzım ne kadar taa yakın olsun Allaha, yaşasın kanonnara görä deyni. Nicä Allah bizä verdi, da o именно te o kanonnara görä yaşarkan insan kendinä kableder hem gökteki padişahlıı. Boba Vasiliy, var ölä insannar da, angıları duyêrlar, ani onnar şindi sapêrlar yoldan, Allahın yolundan. Da kendileri çekederlär düşünmää, nesoy çıkarmaa o fenasını içindän, çünkü diil bir sıra bulundum Hınçeştä, bu manastırda, neredä boba Pötr, gördüm, nicä savaşêr kruçilan, ayazmalan hem dä günnüklän paklamaa bu insannarı da gördüm, nesoy onnar kendilerini kullanêrlar o vakıt, bu pek çirkin iş. Да, к сожалению, büünkü gündä var ölä insannar, angısına, nicä deer, diil dooru yaşamaktan bölä olêrlar. Ama именно te o günahlı yaşamaktan. Ya da var ölä olêr, ani açan, deyecez ki, uşaklar, yakındakılar çekerlär anası-bobasının günahlarını, açan onnar, nicä deer, nicä söleerim, заниматься olêrlar te magiyaylan, kim ani gider babulara fal attırmaa, karta açtırmaa, kim ani inanêr bölä işlär, kim ani şeytana gider, verer kendi, nicä deer, canını, то есть gider yardım isteer şeytandan. Ama şeytan nikada insana yardım eder в том плане, açan biz взамен vereriz kendi canımızı. Şeytana ne lääzım bizdän? Sade lääzım bizim canımız. O biler, ani o zeetlenecek, o biler, ani o gidecek ceendemä. Ama o savaşêr taa zeedä insanı çekmää oraya. O biler прекрасно, ani o pişman olmazsa da, если o diiştirmäz kendi, nicä deer, yaşamasını, o kendi образ свой, o ceendemä gidecek. Da onuştan da savaşêr ne kadar taa çok insan çekmää oraya, ani onnar da zeetlensinnär deyni. Но insan, angısı savaşêr, taa bir şey söleyecäm, ani yaşamaa Allahın kanonnara görä, zapovedlerini tamannamaa, ozaman şeytan da yok nicä ona nesetsin. То есть, da bölä olêr, ani bizim yaşamamızda, ani ya biz çekeriz ana-bobanın günahlarını, ise onnar yapardılar büük çirkin işlär, da, ama bizä deyni, biz var nicä pişman olalım, biz var nicä bizim içimizdä, ani biz isteyelim Allahtan yardım, ani dua etmää, yalvarmaa Allaha da, ani Allah prost etsin bizim anamızı, bobamızı, ise biz onnarın günahlarını çekeriz. İli dä biz var nicä yardım edelim paklanılmaa şeytandan, açan biz kendimiz savaşêrız taa sıkça komkamızı almaa, savaşêrız sıkça spiada olmaa, то есть hem dä doorutmaa kendi yaşamamızı. Ozaman da Allah bizi te o işlerdän, nicä deer, alıştırêr. Ozaman şeytan yok nicä insanda dursun, o çekeder kendi даже çıkmaa da kaçmaa, neçin ki deyni, ona deyni, человек обратился к Богу. То есть o уже dayanamêêr. O уже savaşêr, nicä deer, ona deyni geler bu çirkin işlär. Açan ana-boba, deyecez, geçinerlär da, popaz okuyêr onnarın bitki dualarını bu toprakta, ölä mi, geçmäk için deyni başka yaşamaya. Ozaman prost olmêêrlar mı onnarın günahları bütündän dä? Uşaklar, bän sanêrım, ani sade cuvap ederlär kendi günahları için. Ise anası-bobası, deyecez ki, ölä var, ölä ana, ölä boba da var, kimsä, ani заниматься olêr bu магический исцеление, ona даже kimsä sokmêêr даже okumaa da deyni. То есть вот этим маги, ворожеи, kim ani büücülär yapêrlar bölä işlär, ani заниматься olêr şeytannan, şeytannan baalı. Kim ani даже biz büün çok göreriz reklama, там, rus dilindä исцеляю, развязываю, не знаю, что там, türlü-türlü işlär, венец безбрачия. Это всё şeytanın исцеление. Ölä kişilär, ise o kendi yaşamasında pişman olmasaydı, ama kim baalanêr şeytannan, ona sora zor, pek zor, но var nicä zor, şeytan savaşêr всегда onu zeetlemää. Şeytan savaşêr всегда onu korkutmaa, ani o, nicä deer, verilmiş уже şeytana, ani o уже ona izmet etsin. Ama kim ani annêêr fikirindän da savaşêr kendi yaşamasını diiştirmää deyni, şeytan çekeder pek onu zeetlemää. Çok köstek koymaa onu, çok korkutmaa onu, но именно Allahın biz şeytanı üsteleriz. Pişmannıklan. Açan bütün derindän biz pişman olêrız, ozaman bölä işlär, çirkin işlär, Allah prost eder. Da ozaman o ancak klisä onu, nicä deer, geçildinän soksun klisä da onun için yapsın o dua, angısı yapılêr ölülerä deyni. Но, конечно же, açan bizim anamız, bobamız bölä işlär yaptı, uşaklara bu geçiler, bu günahları, значит, uşaklar varsa da, nicä deer, annasaydılar bu işi, ani родительский, ani грех, da ona pişman olasaydılar, ani ötää dooru gitmesin bu günahlar, ani поколение от поколения gitmesin deyni, onnar могут, nicä deer, bu işi, nicä deer, doorutsunnar, то есть pişmannıklan, komka alarak, duaylan, nicä deer, savaşmaa iilik yapmaa, yardım etmää fukaarlara, то есть kliselerä izmet etmää, ozaman, nicä deer, чтобы onun yaşaması lääzım olsun Allahnnan bilä baalı. Diil sade, yani, bän hristianin da bir pazar gideyim sade klisä, ama именно açan bän sıkça savaşêrım bulunmaa klisenin işlerindän, klisenin zapovetlerini tamannamaa, ani benim, то есть yaşamamı götürmää, rus dilindä deerlär, богоугодную жизнь. Fal çekmää, nicä annadım, biyaz magiya deerlär, kara magiya ya da sevnozunu doorutmaa. Bän sanêrım, ani hepsi bunnar gelerlär fenasından, ölä mi? Bunnar hepsi var bir şeytan. Хоть biyaz magiya, kara magiya, это bir şeytan. Bu ölä, ani pek büük günah. Это всё только, nicä deer, обвёртка deyecez ki, angısı даже söleerlär, ani göstererlär tam ikonalarlan, göstererlär mumnar, ani yanêr. Это всё, nicä deer, insanın gözünü boyamaa, ani insan korkmasın, buttiki korkmasın. Но bän taa bir dä işitmedim, ani angısını kim bölä işlärlän заниматься olêr, ani desin te o insannar, ani kim onnara обращаться olêr, ani gidin klisä da pişman olun. Kimsey ölä demeer onnara. То есть bizdä burada var, сразу annayalım, ama kim dä ani atılêr onnardan, ondan sora çekeder при этом угрожать, то есть onnara, nicä deer, kötülemää, ani beddua etmää onnara, ani çünkü neçin onnar onnarı braktılar da gittilär klisä. То есть bölä işlär, конечно же, это pek çirkin, очень опасная вещь. Bölä bu işä baalı, sarındıynan bundan zor çıkmaa da, var nicä çıkmaa, но именно derin pişmannıklan, komka alarak, hem dä, nicä deer, Allahtan tutunarak. Demeerlär, gitsinnär kliseyä, zerä bu onnarın biznesi, onnarın paraları, onnar para bundan yapêrlar, koyêrlar ikonı, kruçi, günnü koyêrlar, ayazmayı, sade boyamaa insannarın gözlerini, bana ölä geler. Dooru, конечно, göstermeer, ani burada Allahın tipa izi, Allahın tipa uuru, то есть bundan göstereräk, то есть они, естественно, этим прикрываются, но на самом деле bunda durêr şeytan, nicä Allaha gelmää deyni, Allahtan istemää deyni lääzım pişman olmaa, lääzım görmää kendi günahlarını, lääzım gelmää kliseyä. Allah bizä yapmêêr ölä, nicä biz isteeriz, için istedik сразу, ama Allah bizä verer te o vakıdı, ani diil sade geldin kliseyä, ver, ver, ver bunu, yardım et bunu, ama именно görmää kendi günahlarımızı. Biz kliseyä gelin, biz lääzım isteyelim, Allahçım, prost et beni, bän günahkerim, bän yapêrım te bunu, ili bän büün даже diilim достоин çiinemää bu toprak, er üzünü. Ama prost et beni, afet, Allah verecek bizä te onu, ne bizä lääzım. A şeytan, açan biz gideriz, isteeriz yardım şeytandan, şeytan bizä yardım eder сразу. Хотя, nicä deer, o var yalancı. O на самом деле даже yok yardım etmeer. Ama o alêr insanın en paalı, o var onun canı. Diil güüdesi. Güüdesi o toprak. Güüdesi şeytana diil lääzım, ona lääzım onun canı. O te bizdä deyni taa beter, açan insan korumaa kendini. Hepsi ortodoks hristiannar lääzım çeketsinnär gününü, söleyecez, için sabaalendän duaylan, başarmaa günnerini genä duaylan. Dooru. Boba Vasiliy, büün iyülün 12-sindä ortodoks hristiannarı tutêrlar bir büük yortuyu, ayozlu apostolların Pötr hem Pavelların anma gününü. Ayozlu apostollar Pötr hem dä Pavel ilerlettilär hristiannıı bütünnä dünnedä. İkisini dä inanç için çirkin zeetledilär bir yıl aşırı. Herbirimiz onnardan lääzım örnek alalım, çünkü onnar hiçbir şeydän hem dä kimseydän korkmadılar, kırılmadılar, ama hristiannıı ilerlettilär. Büünkü gündän insan oruç imeklerindän geçer yaalı imeklerä. Yakışarsa da birkaç laf bu käämil apostollar için. Apostol Petr i Pavle, onnar var, rus dilindä deerlär первоверховный, то есть apostolun, ilk apostolun üstünä deyni. Ama neçin onnarı klisä ölä sayêr, neçin ki deyni, nicä diil ani onnarı biz en çok metinneeriz, ama именно onnar pek çok braktılar yazı halklara deyni. Pek çok nasaat verildi bizä ayoz, onların bu kiyatlarından, angısını yazardılar halklara, ani üüredärdilär insannarı, ani onnar izmet etsinnär Allaha, ani nasaat etsinnär, inansınnar Allahın dirilmesinä deyni. Поэтому bu apostol Petr i Pavle, onnar var örnek te ona, ani Petri o taa grek, urum dilindä çevriler nicä taş. То есть onun adı Pötr, o çevriler taş, то есть именно te o taşta Hristos söleer, ani bän o taşın üstündä yaradacam kendi klisemi, angısı şeytan kapıları onu ensäämeyeceklär. То есть ölä dä biz göreriz, ani apostol Pötrün bu kaavi inanı, даже o ilk, angısı metinnedi, то есть angısı tanıdı, angısı söledi, ani sän var Allahın Ooluysun. Apostol Pavel, o, nicä deer, o bir büük bir fikirli adamdı, ama vardı язычник. Yalancı allahlara inanırdı, даже o tutardı hristiannarı, ani onnarı getirirdi zeetlesinnär deyni. Ama ona yolcasına geler Hristos, güneş, büük bir, nicä, сияние света. Da söleer ona, ani, Savl, Savl, ne yapêrsın sän? Neçin kovalêrsın beni? Da o sorêr, sän kimsin? O deer, bän te o, kimi sän kovalêrsın. Bundan söleer Allah, ani ona geler Hristos, da o уже kendi, язычник tarafından olêr уже hristianin. Da o уже çekeder diil язычниklär nesetmää, ama gider onnara, язычниклär dä kendi уже onnarı çevirer Allaha dooru. То есть onnar pek çok, nicä deer, işledilär, yaptılar, pek büük, derin bir iz braktılar klisenin istoriyasında, klisenin nasaat etmesindä, Hristosun üüretmesindä. Da onun için onnarı büünkü gündä klise sayêr onnarı apostolun, как бы, üstünä, первый верховный апостол, apostolun üstünä. То есть ikisi, onnar da biz sıkça göreriz ikonalarda ikisini dä birdän, neredä, ani klise onnarı anêr. Хотя onnar kendi yaşamasında biri-birinnän siirek buluşurdular. Onnar даже, deyecez ki, ilktän даже bilmäzdilär biri-birini. Но onnar diil, ani ikisi bilä gidärdi, nasaat edärdilär. Но onnar даже var ölä oldu, ani даже vardı спор edärdilär, то есть какие-то моменты учения. Но, ama ani onnar yaptılar klisä deyni, hem ikisi dä onnar zeet çektilär Hristosun adı için, ölüm kablettilär. Bu deyni klisä deyni var pek büük, естественно, bir nışan gibi. Örnek, nışan, ani onnar bizä deyni var Allahın önündä dua edici bizim için, hem dä onnarın yazıları bizä deyni büünkü gündä dä var, nicä deer, paalı, angısı üürederlär bizi inanmaa Allaha dooru. Boba Vasiliy, o üzerä, ani Din Ruhu programası çıkêr dinnenmä günnerindä, cumartesi günü sabaalän saat 8:30 originalı, hem dä pazertesi günü avşamneyin saat 5:30 tekrarlanêr. Sizin büün var kolayınız danışasınız hem dä kutlayasınız hepsini, kim o taşıyêr bu paalı ayozlu apostolların Pötr hem Pavelin adlarını. Bän isteerim kutlamaa hepsi bu insannarı, angısı taşıyêr ayoz apostol Pötrün, Pavelin adlarını, kutlamaa onnarı gününnän, adamaa onnara saalık, adamaa onnara kuvet, hem isteerim, hem paalı bütün üreemnän adamaa onnara именно te o kaavi inanı, angısı vardı apostol Pötrdä hem Paveldä. Onnar kendi yaşamasını götürdülär Allaha dooru. Zordu, çirkindi, но onnarın yaşaması bitti te ondan, ani onnar kendi canını verdilär Allaha deyni. Ne üüredirdilär, они, nicä deer, этим подтвердили своей смертью за Христа. Allah versin, ani biz dä diil sade bu günnerdä savaşalım, ani sade buluşmaa dostlarlan, buluşmaa musaafirlän, oturmaa bir stolda, ani imää, sade içmää deyni, но ama biz annayalım, ani kimin biz taşıyêrız adlarını, onnar izmet ettilär Allaha. Ani biz хотя бы kendi yaşamamızlan biz dä lääzım örnek alalım kendi te apostol Pötrdän, Paveldän da onnara deyni savaşalım, rus dilindä deerlär подражать. То есть onnara yaraşmaa, onnar gibi olmaa. Allahın yardımınnan, конечно же. Но bizä deyni fikir, kuvet olsun hepsimizä, da bu oruç, ani biz geçirdik, o bizi yaklaştırsın Allaha, da onnarın, apostol Pötrün, Pavelin dualarınnan bizä deyni olsun büük bir, nicä deer, kuvet Allahın önündä, ani biz öteyä dooru yaşayalım da savaşalım kendi yaşamamızı doorutmaa. Çok saa olun, boba Vasiliy, taa bir söleyecäm, ani buldunuz vakıt da yazdık taa bir lääzımnı, faydalı hem dä önemli programa herbir insan için, herbir can için. Saa olasınız, Polina Dmitrievna. Biz dä, Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyanın uzmannarı, kutlêêrız hepsini, kim o taşıyêr bu käämil apostolların Pötr hem Pavel adlarını. Bir ayırı kutlamak Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesinin izmetçisinä boba Pötra, angısı baaladı kendi yaşamasını dinnän, angısı diil bir yıl şindän sora nicä ilerleder hristiannıı, annadêr hem dä üüreder insannarı Allahın paasız yaptıkları için şaşılacek işleri için. Neçin lääzım vatiz olmaa, stevnoz olmaa, oruçları, oruç günnerini tutmaa, pazarları, büük yortuları, neçin lääzım can için düşünmää, ölümsüz yaşamak için. Bütün ürektän hem dä candan dua ederim, ki Allah versin usluluk bütünnä dünnedä, kaavi inan, saalık, saburluk, uzun ömür hem dä ii başarılar. Te bölä laflarlan, saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, başarêrız büünkü Din Ruhu programasını. İsteerim taa bir sıra getirmää sizin aklınıza, ani büünkü kolvermemizi biz yazdık Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap etti bu dua evin izmetçisi boba Vasiliy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında, yortucuk kutluca olsun.